Iya, baik Bapak Ibu penonton, saudara-saudara, tepuk tangan yang meriah kepada kedua kesebelasan. Terima kasih tepuk tangannya.